Пурӑнатӑп Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать. Хуҫалӑхсем ҫуракине хатӗрленеҫҫӗ. Асӑрханӑр, ултавҫӑсем. Республикӑра банк счечӗ ҫинчен укҫа вӑрланӑ тӗслӗхсем нумайланнӑ. Кӗнеке пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ. Чӑваш Енре ача-пӑча кӗнекин эрни пырать. Раҫҫей Президенчӗ хушӑвӗпе 2017 ҫулхи юпа уйӑхӗнче Раҫҫей ертӳҫисем пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ пуҫарса ячӗҫ. Унта хӑйӗн вӑйне туякан кашни ҫын хутшӑнма пултарать. Кӑҫалхипе иккӗмӗш хут иртекен ӑмӑртӑвӑн ҫурма финалне 3000 ытла ертӳҫӗ тухнӑ. Вӗсенче 14-шӗ Чӑваш Енрен. Паян вӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Раҫҫей лидерӗсем конкурсра кирек мӗнле шайра ӗҫлекен тата ертӳҫӗре 5 ҫултан кая мар тӑрӑшакан ҫынсем вӑй виҫеҫҫӗ. Михаил Игнатьев тӗл пулӑва килнӗ кашни хастарӑн мал ӗмӗтлӗ шухӑш-тӗллевӗ пуррине палӑртрӗ. Проектсене пурнӑҫа кӗртме ӑнӑҫу сунчӗ. Сӑмахран, Яков Петров сусӑр тата чирлӗ ачасене пулӑшма кӑмӑл тунӑ. Ку ӗҫе вӑл волонтерсене те явӑҫтарасшӑн. Ҫавна май хӑйӗн пуҫаруне халӑх патне ҫитерме пулӑшу ыйтрӗ. Тӗл пулура ял тӑрӑхӗсенчи экономика аталантарасси, ют ҫӗршыва ӑсатакан тавар калӑпӑшне ӳстересси пирки те калаҫрӗҫ. Ҫак кун ватӑ ертӳҫӗрен Раҫҫей лидерӗсем проект финалне Ресурстранс пӗрлешӳ ертӳҫи Роман Дементьев хутшӑннӑ. Вӑл нарӑсӑн 13-17-мӗшӗсенче Сочи хулинче иртнӗ. Конкурсра Раҫҫейри 30 регионтан 104 ертӳҫӗ ҫӗнтернӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Ҫураки кунӗсем ҫывхарса пыраҫҫӗ. Никамӑн та алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Республикӑри хуҫалӑхсенче хӗрсех вӑрлӑхпа ӗҫлеҫҫӗ, техникӑна акана хатӗрлеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Каҫалсем патне ҫитсе килчӗ. Комсомольски тӑрӑхӗнчи хуҫалӑхсенче паян хӗрӳ тапхӑр. Ҫуракие хатӗрленеҫҫӗ, вӑрлӑх суйлаҫҫӗ, техника юсаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫуркунне 21 трактор ҫӗр ӗҫне пуҫӑнмалла. Хальхи вӑхӑтра пӗр сельхозмашинсене ремонтировать сажалкӑсене, доминаторсене, грибнообразовательсене, доминаторсене ремонтировать тӑватпӑр. Пирӗн 25-мӗш мартра техосмотр тракторсен пулать ӗнтӗ. Хурҫӑ ут хуҫисен аллинче ӗҫ вӗресе тӑрать. Техникӑсене акана валли хатӗрлетпӗр, подшипниксем, ступицӑсем тӑватпӑр, сошниксем тӑватпӑр. Саппас пайсемпе чӑрмав ҫук. Вӗсене вӑхӑтлӑ туянни ӗҫе хӑвӑртлатать ҫеҫ. Ҫӗре пулӑхлатни пысӑк тухӑҫ илме май панине те шута илеҫҫӗ хуҫалӑхра. Ҫавна май вӗсем паян минераллӑ им-ҫам кӳрсе килнӗ. Пур ӗҫе те туса ҫитерме кӗске вӑхӑтлӑха паракан ҫӑмӑллӑхлӑ кивҫен укҫа илни пулӑшнӑ. Ҫураки валли эпир сельхозбанкра льготный кредит илтӗмӗр. Ку программа 5%-ран пысӑкрах пулма юрамасть процент ставки. Пирӗн хуҫалӑх валли ставка 3% ҫурӑ пулчӗ. Паянхи куна тӳленӗ япаласене пурне те илсе тухнӑ, банка отчет патӑмӑр. Пӗр вӑхӑтра пысӑк укҫа кирлӗ удобренисем илме, ГСМ запчасть илме. Ҫавӑнпа та эпир ҫак кредитпа, льготный ставкӑпа усӑ курса кредит илетпӗр, кашни ҫулах илсе тӑратпӑр. Пӗр вӑхӑтра ҫавӑн пек тӳленипе пирӗн поставщиксем те скидка параҫҫӗ. Скидкӑпа илнипе пирӗн питӗ ӑнӑҫлӑ пулать. Кивҫен илнӗ 24 миллион тенкӗ укҫапа хуҫалӑхра 950 тонна им-ҫам, ҫунтармалли-сӗрмелли, техникӑн саппас пайӗсем тата ытти те туяннӑ. Ҫӑмӑллӑх укҫине илме йывӑр мар. Вӑхӑтлӑ илес тесен палӑртнӑ йӗркене ҫеҫ пӑхӑнмалла. Эпир заявка панӑ чухне пирӗн, паллах, тепӗр вуннӑ кунтан кредит илес килет. Ун пек пулмасть. Заявка париччен кредит илекен хозяйствӑн хӑйӗн хатӗр пулмалла. Унӑн залог пулмалла, залогне оценить тутарттармалла. Эпир ӑна оценить тутарттарнӑ справкӑсем налог службинчен, консульствӑрахӗнчен илсе хумалла, урӑх банкран справкӑсем илсе хумалла. Вӗсем хатӗр пулсан, заявкипе пӗрле парсан кредитне ик эрнере илме пулать. Даже вуннӑ кунра та илме пулать. Единственное, пирӗн хамӑр ҫак кредита илнӗ чухне эпир залога патӑмӑр недвижимость ҫӗр участокӗпе. Пирӗн ик эрне иртсе карӗ, мӗншӗн тесен регистраци МФЦра регистраци тумалла. Йӑлӑмхӑвасем ҫак пулӑшӑва республикӑри хуҫалӑхсенчен чи малтан илнӗ. Вӗсен тӗслӗхӗпе Чӑваш Енри ытти хуҫалӑхсем те усӑ кураҫҫӗ. Паянхи кун пирӗн банкра эпир 120 миллион яхӑн ҫӑмӑллӑх кредитсем парса пулӑшрӑмӑр ял хуҫалӑх предприятийӗсене. Тата тепӗр ҫавӑн чухлӗ тепӗр 120 ытла миллион ытла заявкӑсем пирӗн выртаҫҫӗ. Вӗсене эпир ҫак кӗске вӑхӑтра парса тивӗҫтересшӗн хуҫалӑхсене. Ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫӗр ӗҫӗсене пуҫӑнма палӑртаҫҫӗ республикӑри хуҫалӑхсем. Кӑҫал кӗркунне 500 000 ытла гектар ҫинче тӗш тырӑ тата пахча ҫимӗҫ туса илмелле. Ҫуракине вӑхӑтлӑ та кӑлтӑксӑр ирттерес тесен ҫӗр ҫыннин халех хатӗр пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Республикӑра укҫашӑн сутӑнакансемпе кӗрешес ӗҫе йӗркелекенсен ларӑвӗ иртрӗ. Ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Видеоҫыхӑнӑва район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем те тытрӗҫ. Патшалӑх тытӑмӗнче укҫашӑн сутӑнакансемпе ҫыхӑннӑ преступленисене тупса палӑртасси влаҫпа йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансемшӗн яланах малти ретре. Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри тытӑмне пӗлтӗр коррупципе ҫыхӑннӑ тӗслӗх пирки 248 хутчен пӗлтернӗ. Ҫакӑ малтанхи ҫултан 58% ытларах. Взятка илекенсен йышӗ пысӑкланни те курӑнать. Саккун урлӑ сиксе каҫма хӑтланакансен тӗлӗшпе пурӗ 81 ӗҫ суда ҫитернӗ. Пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫсене прокурор та, суд та каялла тавӑрса панӑ тӗслӗх пулман. Укҫашӑн сутӑнакансемпе ҫыхӑннӑ ӗҫсенчен 60%-не Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ тупса палӑртнӑ. Шалти ӗҫсен министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр должноҫри 44 ҫын йӗркене пӑснине тупса палӑртнӑ. Пуҫлӑхсем тӗлӗшпе уголовнӑй ӗҫ пуҫарнӑ тӗслӗхсем те пур. Пухӑннисем йӗркелӗх хуралҫисемпе влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен канашласа ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ коррупципе ҫыхӑннӑ тӗрӗслевсем ирттерсех тӑмаллине каларӗ. Кам тӳрӗ кӑмӑлтан ӗҫлет, вӑл йӗркелӗх хуралҫи тӗпчеме килсен те хӑраманнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Асӑрханӑр, ултавҫӑсем! Чӑваш Енре телефонпа усӑ курса банкра уҫнӑ харкам ҫынсен счечӗсенчен укҫа вӑрлакансем нумайланнине асӑрханӑ. Кун пирки Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем пӗлтереҫҫӗ. Кӗтмен ҫӗртен СМС-хыпар килсен ҫухалса каймалла мар. Нумаях пулмасть Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерствин уголовлӑ шырав ӗҫченне те такам суя ҫыру янӑ. Вӑл палӑртнӑ номерпе шӑнкӑравланӑ, анчах та ултавҫӑ кирлӗ хыпара пӗлейменрен телефонне сӳнтерсе хунӑ. Ултавҫӑсем банк ӗҫченӗсен ятӗнчен СМС яраҫҫӗ е шӑнкӑравлаҫҫӗ. Час-часах вӗсем банк картти ҫинчен палламан ҫынсем укҫа куҫарни пирки пӗлтереҫҫӗ, реквизичӗсене пин-кодне пӗлтерме ыйтаҫҫӗ. Ун пек чухне мӗн хушнине пурнӑҫлама васкамалла мар. Банкра ӗҫлекенсем патне шӑнкӑравласа информацине тӗрӗслемелле. Вӗсен номерне карта ҫинче кӑтартнӑ. Енчен те эсир ултавҫӑсен серепине лекрӗр пулсан, банкран укҫа-тенкӗ куҫса ҫӳренине кӑтартакан хут илмелле, карта ӗҫне чарса лартмалла. Телефон номерӗн операторӗнчен асӑннӑ абонентпа мӗнле ҫыхӑнусем пулнине ҫирӗплетекен хут илмелле, ҫийӗнчех полици уйрӑмне каймалла. Хальхи вӑхӑтра патшалӑхӑн чылай пулӑшӑвне килтен тухмасӑрах интернет урлӑ илме май пур. Электронлӑ сервиссемпе усӑ куракансем йышлансах пыраҫҫӗ. Ҫакна социаллӑ страховани фончӗ республикӑри уйрӑмӗ йӗркеленӗ лару та ҫирӗплетрӗ. Социаллӑ страховани фончӗн республикӑри уйрӑмӗ электронлӑ сервиссемпе чылай ҫул ӗнтӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. 19 тӗрлӗ патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерет вӑл. Электронлӑ сервиссен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Вӗсемпе ҫамрӑксем те, тивӗҫлӗ канӑва тухнисем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑхпа туслашас текенсем чи малтан патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗнче регистраци тухаҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн чылай ыйтӑва страховани фондне каймасӑрах татса пама май пур. Уйрӑм электронлӑ пулӑшусен шутне ӳстерсех пырать. Пӗлтӗр, сӑмахран, республикӑра пурӑнакансене чирлени пирки пӗлтерекен хута электронлӑ мелпе пама тытӑннӑ. Чи малтанах ҫӗнӗлӗхпе Ҫӗнӗ Шупашкарсем усӑ курнӑ. Хальхи вӑхӑтра вара 48 медицина учрежденийӗ ҫак ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерет. Чӑваш Ен ку енӗпе малтисен ретӗнче. Тепӗр ҫӗнӗлӗх кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче вӑя кӗнӗ. Тӳрӗ тӳлев сервиспа Раҫҫейри хӑш-пӗр регионта 2012 ҫултанпах усӑ кураҫҫӗ. Халӗ Чӑваш Ен те вӗсен йышӗнче. Тепӗр сервис – ҫынсем патне СМС-пӗлтерӳ ярасси. Пӗлтӗрхи авӑн уйӑхӗнче фонд уйрӑмӗнче 4000 ҫын номерӗ пулнӑ пулсан, халӗ 27 пин ытла. Ҫапла майпа абонентсене страхованипе ҫыхӑннӑ саккуна улшӑнусем кӗртни ҫинчен тата ҫитес вӑхӑтра йӗркелеме палӑртнӑ семинарсем пирки хыпарлама шутлаҫҫӗ фондра тӑрӑшакансем. Ҫӗнӗлӗхсемпе тӗплӗнрех социаллӑ страховани фончӗн республикӑри уйрӑмӗн сайтӗнче паллашма май пур. Унсӑр пуҫне специалистсем кӑмӑл тӑвакансене Шупашкарти Ярославль урамӗнче вырнаҫнӑ 56-мӗш ҫуртра йышӑнаҫҫӗ. Тӳлевсене палӑртассипе ҫыхӑннӑ ыйтусем пулсан 30 39 15 номерпе шӑнкӑравламалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев. Кӗнеке пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ ҫеҫ мар, пӗчӗккисен чи ҫывӑх юлташӗ пултӑр тесен шӑпӑрлансемпе ҫамрӑксене килӗшмелле хайлавсем ҫырмалла. Хальхи кун таппипе утакансен кӑмӑлне тивӗҫтермелли ӑслайсене Шупашкарти ача-пӑчапа яш-кӗрӗм вулавӑшӗнче шӗкӗлчерӗҫ. Ҫавра сӗтелте Татьяна Раевская корреспондент пулчӗ. Ҫуркуннехи каникула каяс умӗн йӑлана кӗнӗ йӗркепе Раҫҫейре ача-пӑча кӗнекин эрни пуҫланать. Кӑҫал ку уява Чӑваш Енре халӑх туслӑхӗн ҫуртӗнче уҫрӗҫ. Ҫӗршывра театр ҫулталӑкӗ пулнине шута илнӗ ӑна йӗркелекенсем. Ҫакӑн пек акцисем, паллах, питӗ пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен ачасене вулама хӑнӑхтармалла. Ачасем сахал вулани паллӑ. Ҫакӑн пек мероприятисемпе ачасене эпир кӗнекене вулама хӑнӑхтарса пыратпӑр тата ҫыравҫӑсене вулакансемпе тӗл пулма пулӑшатпӑр. Пӗчӗк чухнех эпир атте-аннепе пӗрле кӗнеке вулатпӑрччӗ. Халь те ҫакӑ тӑрса юлчӗ. Эпӗ нумай кӗнекесем вулатӑп. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ писатель-поэтсемпе паллашма тӑрӑшатӑп. Мана сӑвӑсенчен Лермонтов ҫырнӑ сӑвӑсем килӗшеҫҫӗ. Марфа Трубина, Ева Лисина, Евгения Басова, Николай Ижендей вӗсен ача-пӑча валли ҫырнӑ хайлавӗсем илемлӗ те ҫӑмӑл чӗлхепе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Пуян содержаниллӗ юмахсемпе калавсене пӗчӗккисем тулли кӑмӑлпа вулаҫҫӗ. Ку вара шӑпӑрлансемпе ҫамрӑксем вӑхӑтне компьютер вӑййисемпе социаллӑ сайтсем вӑрланӑ вӑхӑтра уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Ачасем валли ҫырма мӗнле калас ӗнтӗ, вӗсен чунне пӗлмелле, вӗсен тӗнчине пӗлмелле, вӗсен шухӑш-кӑмӑлне пӗлмелле. Эпӗ вара кашни калаврах ҫав чунлӑх ҫинчен ҫырас терӗм. Хӑш-пӗр ҫав калавсем пысӑках тумарӑм. Мӗншӗн ачан пысӑк калавсем вулама юратмаҫҫӗ. Пӗчӗк калаврах тем ҫинчен те ҫырма пулать. Калав вӑл сӑмах хуппи анчах пулмалла мар, унта ача ҫавна вуласа тухсан мӗн те пулин усӑлли пултӑр. Вулавӑшсенче ҫак эрнере вун-вун ача кӗнекепе туслашӗ, чылай ҫӗннипе кӑсӑклине пӗлӗ. Ӑсталӑх класӗсемпе ҫавра сӗтелсем, тӗлпулусемпе кӗнеке презентацийӗсем вара малашне те тӑтӑшах иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашмастӑп. Кӗске тӑхтав хыҫҫӑнах тӗплӗ калаҫу кӑларӑм курма синкер экрансем умне чӗнетӗп.